ĩla ĩnavulilye ĩvuti ya ovisa ũmwe wa volisi ya mũthemba wa AK-47 kĩsionĩ kya Mũlolongo kũya Ũkamba wa North River mwakanĩ mũvĩtu nĩyaathwa na yooawa nĩ maovisa ma volisi yĩ kĩsionĩ kya Masokanĩ kĩla kĩ lelũnĩ wa kuma Koma kũenda Kenol kũya Matũngũlũ kaũndĩnĩ Masakũ. Maũvoo asu maĩkĩĩthw'a nĩ mũnene wa maovisa ma volisi wa Matũngũlũ Peter Kishoi, ũla wasya kana mwĩsĩlwa ũngĩ nake nĩwasemba ya mũmbĩnĩ ena maũmĩsya mai ma isasi. Mwĩĩ wa ũsu wooawa nĩwooswa nĩ maovisa ma volisi na watwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Kangundo ũkunĩkĩli ũendee. Esilwa asu me elĩ meĩ na ngalĩ mũthemba wa Harrier, vala makanda, simũ sya ũng'ei, sim cards, na syĩndũ ingĩ sya ũng'ei syakwatĩkana nthĩnĩ wa ngalĩ ĩsu. Were acting on actionable intelligence following some notorious criminals operating within this area. And on reaching this point, the criminals who are on a motor vehicle, a Toyota Harrier, they tried to intercept them. However, they resisted. A gunfight ensued between the officers and the thugs, resulting to fatality of one of the thug who was armed with an AK-47. Notably to say that the AK-47 was lobbed off from one of an administration police officer sometimes last year, November, within Mafoko SMP. One of the gangsters escaped with gunshot wounds. And we are appealing to members of public, anyone who appears either within the clinics or seeking shelter, to report to any police station, because police officers are in hot pursuit of that gangsters. They recovered several mobile phones, and we are not going to relent on this fight against criminals, because we need to isolate them from the good society, from the good citizens of this country. Athiani FM. Ũla ũnaĩ mũnini wa president na ĩngĩ mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwamwenda President William Ruto amũvetange mũthũkanĩ ũla ũnaĩ president wa nthĩ ĩno ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta. Aineenea kũya Naivasha kaũndĩnĩ ya Nakuru, Gachagua asya kana Ruto aendee na ũmantha nzĩa sya ũndũ ũnĩ ũmelũkya ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya na kũema ũsũngĩa maũkũlyo ala maendee na ũkũlw'a kũkonya ũvalũku nthĩnĩ wa silikalĩ yake. Hatakuwa kwa debe, Kasongo. Ile mtu utapambana naye kwa debe ni Riggy G mwenyewe mwaka ujao. Harambee! Kwa hivyo wewe Kasongo, wachana na Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta amestaafu. Alikuachia nchi imesimama. Alikuachia nchi iko na usalama. Umeharibu, umeleta goons, wameharibu Kenya. Alikuachia nchi Linda Mama ilikuwa inafanya kazi, umeharibu. Alikuachia nchi ambaye masomo yanaendelea, umeharibu. Sasa vile Riggy G amekuhangaisha, unataka kujificha kwa Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta is not your competitor. President Uhuru Kenyatta is not a candidate in the next election. Yule mtu atakuhangaisha Kasongo na akupeleke nyumbani ni Riggy G mwenyewe ambaye ako hapa. Ũneeni ta ũsu nĩ ũmwe nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka ekũya kaũndĩnĩ ya Kilifi, vala waweta kana nũminĩte ũmũtaa Uhuru Kenyatta evĩte vyũ ũtetinĩ kenda akomana na Ruto nesa nthĩnĩ wa ũnyuvani ũkĩte. Akalalamika sana huko akiwa huko Eldoret, akalalamika. Jamaa kuwa mlalamishi, akalalamika, akasema sijui hawa vijana wa Linda Mwananchi wako na mfadhili wao, sijui akamkashifu Rais Uhuru Kenyatta. Nataka nimjibu Bwana Ruto. Nimjibu, nisimjibu? Jibu la kwanza, anapokufa nyani, kila mti, turudie, anapokufa nyani, kila mti. Ulikuwa unateleza sasa. Mimi mwenyewe nimemshauri ndugu Uhuru Kenyatta akae kando. Yeye amewahi kuwa rais wa jamhuri ya awamu ya nne. Sitaki apakwe matope matope. Ninamuuliza Uhuru, kaa kando. Wacha Kalonzo afanye mundu kumundu na huyu Ruto. Kalonzo aneena kĩĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũmũthokya kyamanĩ kya Wiper Mũandũ Aisha Jumwa, ũla ũnaminie kũtangaasa kũtia kyama kya UDA, vala Mũandũ Aisha Jumwa wathana kũthũkũma na Kalonzo na kwĩkĩĩthya kana ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya nĩmakwata ũtongoi mweũ nthĩnĩ wa ũnyuvani ũkĩte. Nilisema interest zangu zikae kwanza, mimi niende nikasimame, tuikomboe Kilifi. Your Excellency, mimi naomba kusimama na ninasimama kuikomboa Kilifi. Your Excellency Daktari Kalonzo Musyoka, nimeisoma shati uliovaa huko nyuma. Wewe unasema tukomboe Kenya. Mimi, ndugu zangu, uamuzi niliouchukua, mimi sitarudi nyuma. Kilifi lazima tuikomboe. Kilifi kama kaunti nyingine yoyote ni lazima ichague gavana. Katika katiba hakuna gavana wa broad based. Ni watu wa Kilifi wapewe nafasi na Mombasa na Pwani na Kenya wachague magavana. Athiani FM. Maũvoo ala meũtũvikĩa kwa oyu nthĩnĩ wa mesa ya maũvoo nĩ kana ve na ngalĩ mũthemba wa matatũ ĩla yĩwetwa kwĩthwa yavalũka kĩsionĩ kya Maũmba kũya kĩsionĩ kya Kalemboni kaũndĩnĩ ya Makueni ĩkuĩte andũ 54, na ve na wia kana andũ kauta matonya kwĩthwa matiwa nĩ thayũ nthĩnĩ wa mbanga ĩsu. Nĩ maũvoo mũandĩki wa maũvoo kuma isionĩ sya kaũndĩ ya Makueni, Maurice Mwongela Mativo, ũendee na kũatĩanĩa namo, na vala ngalĩ ĩsu yĩwetwa kwĩthwa yumĩte ngalĩko sya Ivingoni kũya Mũtitũ wa Ndei Kibwezi kaũndĩnĩ ya Makueni, na yĩtwaĩte andũ kyathĩnĩ. Minista mũvĩanĩ wa mũuo nthĩnĩ wa nthĩ, Kipchumba Murkomen, nĩwamũkathĩie mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka kumana na ũtongoi wake ta ũmwe wa atongoi anene ma kĩsiasa va nthĩ ya Kenya, aimũweta Kalonzo nthĩnĩ wa savalĩ yake ũtetinĩ ta wonanĩtye ngelekany'o nzeo ya kũkwatany'a ene nthĩ na kũĩmĩa ũmwe wa nthĩ ĩno ya Kenya, aikũlya ateti ala angĩ onthe ma nthĩ ĩno ya Kenya kũatĩĩa mwolooto wa Kalonzo. Joseph Mwalũka Mbũa na livoti ĩsu. Ta mũeni wa ndaĩa kyathĩnĩ kya kwĩkĩwa ngovia kwa amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kya Scott Christian University kĩla kĩ Mũmbũnĩ ũkamba wa Masaku, minista wa mũvea wa mũuo wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwamũkathĩĩa mũno mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kumana na ũteti wake ũla waũweta nĩ wa ngelekany'o nzeo na wa kũatĩĩwa nĩ kĩla mũteti vaa nthĩ ya Kenya. We are competing with Honorable Kalonzo Musyoka. I know that, and he's a member of this church. But I must give him a lot of credit that over the many years he has lived in the opposition, he has tried so much to remain national in his conversation and in his presentations. I wish the other opposition leaders would learn from Kalonzo Musyoka. He has tried to maintain his conversation to be national. He may have other challenges, but that is not one of them. And that's why I want to say, and maybe that is because of the foundation of AIC Church. I wish the other competitors would come to this church. Maybe they would learn something about nationalism, about having a national figure, speaking about the country as one united nation. I really pity the kind of politics I see now, where tribalism is being glorified and division is being glorified against the unity of our country. Kũkonĩa mbũlĩli ila syĩthĩĩtwe ivithũkĩa atongoi kĩvathũkany'o ma kĩũteti mbũmbanonĩ syoo, Minista Murkomen nĩwasya ta silikalĩ nĩmeosea matambya ala methĩĩtwe mayũmbany'a mbũlĩli isu, ayasya kĩla ateti mena ũthasyo wa kũendeesya mbũmbano syoo mate kũlikĩlĩĩlwa. When a person has their meeting, allow them to do their meeting and finish and go. You come and do your meeting another day, because there is no need to, if you don't have subscribed to a policy of one politician, why are you going to their meeting? And why are you organizing people to disrupt? Why don't you organize yours another day so that Kenya can become peaceful? Someone sells their agenda, you go home. Another one sells his agenda, he goes home. And I want to assure you that we will deal with all those people who are mobilizing goons and violent people to come and disrupt meetings. The National Police Service is well instructed to make sure that meetings continue being peaceful so that Kenyans can campaign in an environment that is peaceful. Ngĩripoti ya itho ya maũvoo ya Athiani FM kuma kĩmanyĩsyonĩ kya Scott Christian University kĩla kĩ Mũmbũnĩ ũkamba wa Masaku, nĩtawa Joseph Mwalũko wa Wambua. Athiani FM. Ũla wokitĩa kĩvĩla kya ũmbunge wa Yatta nthĩnĩ wa ũnyuvani mũvĩtu Mwendwa Anastasia Mũthĩni Mwendwa kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩwaandĩkĩthya maũvoo kĩsesenĩ kya volisi kya Matuu, vala ũnĩweta kana ta ũsikatĩtwe nthĩnĩ wa kĩsese kĩu nĩ mũmbunge wa kĩlungu kya Yatta Robert Ngui Basil kwa mavĩtyo ma kũneena ndeto sya ũvũngũ kũkony'a maendeeo nthĩnĩ wa kĩlungu kĩu. Amwe ma ene nthĩ ala meatĩanĩte na Mwendwa Anastasia nthĩnĩ wa kĩsese kĩu nĩmamũkũlya mũmbunge Basil anenge ndaĩa ndongoi sya mwaitũ isionĩ isu sya Yatta. Joseph Mũsango na livoti ĩsu. Volisi kya Matuu Anastasia nĩwaweta kũtwawa volisi kwake kumanĩte na kũsukumĩa maendeeo nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kĩu kya Yatta, ũvĩtũkano woo ũyoneka kwĩtha elĩ aa onthe me nthĩnĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Sababu ya kunipeleka pale ni kwa sababu ya zile miradi zote nimeleta hapa Yatta. Mimi kwa kusema kwamba hizi mimi ndio nimeleta, yeye anasikia vibaya na anaenda kunishtaki kwa polisi. Anasema ati, "Oh, Anastasia anasema vitu zenye sio za ukweli. Anastasia amesema, niwaulize swali watu wangu. Basili amekuja juzi. Si amekuja amepata hii barabara imeanza. Si amepata ile soko imeanza. Sasa imebakisha 2 months. Amepata soko ya Katangi inaenda kuisha. Mimi sio mtu wa kwanza kuletwa hapa. Huyu mheshimiwa ameleta watu wangapi wa kutoka Yatta? Amwe ma amwaitũ kuma Yatta nĩmendaa Basil kũnenga amwaitũ ndiwa ndaĩa. Kama Anastasia ana mzee, mzee wake alichukuliwa na Mungu. Hakuchukuliwa na mtu. Na hakuandika barua kwa Mungu aseme mzee wake afanye nini? Akufe, aende. Alichukuliwa na Mungu. So, wamama wote wajane wapewe heshima. Pewe heshima yake ile inawezekana. Na wako na haki yao ya kuwa mheshimiwa. Ako na qualities ya leadership. She have a power and she have been empowered by another power. Sababu wamama ni watu wa maana sana, wametulea, wametunywesha na pia wanatuangalia kila siku kama tuko sawa, si ndio? Lakini ukisema wanapatia mabwana zao shinikizo wanakufa, hiyo ni usemi ambao haupaswi kutoka kwa kinywa cha kiongozi yoyote. Kuma Yatta, kaũntĩnĩ ya Masakũ, ngĩlivoti ya Athiani 99.2 FM, nĩtawa Joseph Mũsango. Athiani FM. MCA wa wodi ya Mũtitũnĩ Ngelani John Mũnyao nĩwaweta kana kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa 100 kya mbanjeti ĩla ma MCAs ma mbunge ya kaũntĩ Masakũ manavĩtũkĩthisye kũtũmĩwa nĩ silikalĩ ya kaũntĩ Masakũ nĩkĩtoetye kũtũmĩwa kũtwaĩĩsya mawalany'o kĩvathũkany'o ma silikalĩ vamwe na angĩ isionĩ sya ndũanĩ kwa kĩlungu kya myei 6, o mbunge ya Masakũ yĩendee na kũthiana na kwĩsa kũvĩtũkĩthya kĩlungu kĩla kĩngĩ kĩtiele kya mbanjeti ya silikalĩ ya kaũntĩ ĩsu ya Masakũ. Joseph Mwalũka Mbũa na maũvoo aa. Mũtitũnĩ Ngelani Joana Mũnyao aineena na andĩki ma maũvoo kĩsionĩ kya Mũtitũnĩ Ũkamba wa Masakũ nĩwasya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ yĩna ilovia sianĩte sya kũtwaĩĩsya mawalany'o mayo nthĩnĩ wa kĩlungu kya myei 6 yũkĩte kwĩsĩla mbajeti ĩla manavĩtũkĩthisye ya kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa 100. O ta ma MCA maendee kũthiana kĩlungu kĩla kĩngĩ kya mbajeti ya silikalĩ ya Masakũ kumana na ngusanĩsyo ila inaĩ vo, no kenda mese kũmĩvĩtũkĩthya. Ithyĩ ta mbunge kwĩtĩkĩla kũauthorize serikali ya county ĩla ũngamĩwe nĩ Wavinya Ndeti ethe atonya kũtũmĩa nusu ya budget, eona mbesa enough kũrani kaũntĩ ĩno myei 6 tĩendee na ũdiscuss budget. Kĩu tĩkĩĩtwe nĩ kũlea kwĩtha andũ maikwatĩanĩa kwĩtana nĩ kana tũke tũneenanĩsye ũndũ sheria sikwasya, nũndũ twaĩle ĩtha twekalile nthĩ tũkakũlany'a makũlyo me vata mũno katĩnĩ ka kaũntĩ sitũ. Yu nĩ nũnesie ĩtĩkĩla kana nũkũtwĩta, ndyĩsĩ tene alea aitwĩta nĩkĩ. Mbanjeti ĩno nĩyo ya mwiso ya serikali ĩno. Vai ĩngĩ twaaĩsolea kũvĩtũkĩthisya. Twaĩle ĩtha ona ũyũka isionĩ ũkatũtavya ĩ, mbanjeti ila tĩvĩtũkĩthĩtye sina nũndũ ĩ nĩyo ya katano. Wĩkĩte ata nasyo? Ndĩnakwonie ũyũka kũvingũa mĩradi ya mwaka wa 2023, ũyũka ũmĩvingũa mwaka wa 2026, nũndũ ndwĩ na maũndũ angĩ vaa katĩ ũtonya ũweta wĩkĩte. Nĩwongela kwasya ũvathũkanu na ũndũ ũkava wa ũtongoi wa silikalĩ ya Masakũ wĩthĩĩtwe ũiweta ta ma MCA ma Masakũ ta malikĩlĩĩlwe ũthũkũminĩ woo kĩũteti, vai ũndũ ta ũsu wĩ vo. Aiweta maendee kũtwaĩĩsya wĩa woo ũndũ mathĩĩwe kĩ-mĩao. Toni ĩngĩ asyoka ũtwĩta maimũ ala tĩ syamanĩ ingĩ kana tĩ ũmũkosoa, na twasaanĩw'a maimũ, kwa kweli nũkũkomana na maimũ. Na tĩnakomana tĩkũlany'e makũlyo ta, mbajeti ĩno, stalemate ĩla ĩlikĩte ĩmwe nĩ ya andũ makwa ma Mũtitũnĩ Ngelani Ward, nĩvĩtũkĩthasya milioni 3 sya mbasarĩ, lakini mbesa ila twonaa iinenganwe mbasarĩ isionĩ sitũ nĩ milioni 80. Andũ ma Mũtitũnĩ kana o kũla kũngĩ nĩmeĩtĩkĩla kwa kweli tĩvĩtũkĩthye milioni 80 sitesĩkĩe kũla ikaenda. Wambĩĩa kwasya nĩtĩũtũmĩwa, vai mũndũ ũtũtũmĩa. Andũ ala matũsakũie nĩmeesĩ kĩla masakũaa, na nĩkyo kĩtumi twasya tĩ vaa tĩ metho moo, na tĩ vaa tĩyĩka oversight. Na ndwaĩle kwĩw'a woo ĩla twaũkosoa twakwĩa milioni 120 tavĩtũkĩthya, twone andũ maitũ mai benefit. Ngĩripoti ya itho ya maũvoo ya Athiani FM. Asyai ma sukulu wa mũsingi wa Kĩsama Comprehensive ũla wĩ Kwea sub kaũntĩnĩ ya Mwingi ya Katĩ nthĩnĩ wa kĩlungu mbunge kya Mwingi ya Katĩ kaũntĩnĩ ya Kitui nĩmakũlya mũmbunge wa kĩlungu kĩu Doctor Gideon Mũlungi amatetheesye kũsukumĩa kambuni ya kũthaĩkya mwaki wa sitima wa Kenya Power kenda ũmekĩe mwaki wa sitima sukulunĩ ũsu na sokonĩ wa Kĩsama ũla ũtaaĩsa ĩkĩwa mwaki wa sitima mũthenya ona ũmwe. Wycliffe Kyalo na livoti ĩsu. Wa Kisama atandĩthya na asyai ma sukulu wa mũsingi wa Kisama maweta soko ũno na sukulu nĩsyo syatiiwe kĩsionĩ kĩĩ ite na mwaki, maiweta isio ila ingĩ ithyũlũlũkĩte soko ũno na sukulu wa Kisama syĩ na mwaki wa sitima o ta ũndũ mekũelesya itho ya maũvoo. Mũndũ wooka ayenda kĩvĩla nũtwathaa sitima. Hey, sitima nĩkyo kĩla kĩetie mathĩna kĩ. Sitima vaa ngalĩko ya ĩũlũ, ũkĩte ũkavika Wasya, wongamĩa vo. Ngalĩko ĩno ĩngĩ sitima ũkĩte ũkavika Kyanũndũ, wongamĩa vo. Currently, sitima nũnookie mpaka vano Ndiũnĩ, wongamĩa vo. Kĩngĩ nĩ sukulu itũ ĩ vaa Kisama Primary, ndĩ sitima, syana syendaa ũtukũ, na vai vandũ syĩthaa syĩ na wia mwingĩ mũno vyũ. Nĩ kwa kĩtumi kĩĩ makũlya atongoi ma kĩsio kĩ ala asakũe we MCA wa wadi ya Kĩvou Sami Mũsili Mũnyithya na mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwingi ya Katĩ Gideon Mũliungi mamatetheesye kenda mekĩwe mwaki wa sitima sokonĩ ũno, maiweta mwaki ũũ ũkamatetheesya vanene kũkĩlya kĩsio kĩĩ ngalĩkonĩ ya masomo, maendeeo na ũkwati wa kĩsio kĩĩ. MP, ndũtwetee sitima, Gideon wa Mũliungi, tũkwendete mũno Kisama. Ũka mheshimiwa, ũtũtethye, ithyĩ akazi ma Kisama nĩtwaua mbiu. Twenda sitima, kana ũtwetee mulika mwizi. Mũũta mwĩtũsomete twĩyandĩke. Twĩyandĩka ata? Vano twĩka welding, vaĩ mbombe twĩkĩa kũno, twĩ na saluni. Andũ kuma vano, ngalama ila molika, maithi kwĩka saluni. Kana mĩango yatũlĩkĩa kũno, no ĩkũiwe, ĩtwawa Mwingi. Ndĩsandũkĩlya itho ya athiani kuma Kisama, ĩla ĩ wodinĩ ya Kĩvou, kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ya Katĩ, kaondinĩ ya Kitui netawa Wycliffe Kyalo. Athiani FM. Mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa nĩma na ũng'ithya wa mĩũnda silikalĩnĩ ya katĩ Jonathan Mweke e mũamba na ovisa wa mũndũ wa mĩkũmũkanĩlye vomanĩ ya Mũsumbĩ Boniface Musambi kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩmatongoesye sya kũnenga mwaitũ vamwe na atandĩthya ala mena viasala nini kwĩsĩla ikundinĩ syoo ilovia sya ũmakwata mbau viasala nĩsyo nthĩnĩ wa ĩseso ĩla yatwaĩwe sokonĩ wa Kĩthiũ ũla wĩ kũya wotinĩ ya Mĩambanĩ nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kitui kya Katĩ. Mweke aineenea kyathĩnĩ kĩu nĩwakwata mbau wendekethyo wa President William Ruto wa mwolooto wa kĩmaendeeo wa mwaka wa 2060. Tũmanthe iveti, tũnenge ikundi mbesa, kana iveti o nasyo syũkĩle, mesũvĩe, na pia mathi na masomethye syana. Na mũsumbĩ ũla wĩ mũnene witũ, timu ĩĩ yonthe nĩ ya serikali, na nĩmwĩw'a ũndũ wa kwasya yu nĩ ĩvinda ya ũvanga maũndũ ma 2060, tondũ ma 2030 nĩsivikie vala sivikie, twangĩe ũvika 2030. Na andũ makwasya, eka ũtũvangĩa Kenya yitũ, tondũ tũikethĩwa vo. Nake mũsumbĩ akwasya, ũla mũtongoi mũseo nĩ ũla wene vaasa pyũ, ũla we ena woni na akwona vaasa, aũvangĩa andũ make o na kethĩa ndakethĩwa vo. Ila kilomita sya lami, na nĩ vandũ vakekĩwa lami, tondũ nũnatavisye Mũsambi nĩaũmwĩkĩa lami kũũ, kuma town mpaka Mũseve vano mpaka kũno Mĩambanĩ. Twĩ na kilomita 250, 250 kilomita sya lami siendee oyu Kitui County. Athiani FM. Mũthya wa itho ya maũvoo kwa liku saa 3 sya wĩa mĩtambonĩ ya Athiani FM, vala mwĩthukĩĩsye maũvoo ala tũendee na kũatĩanĩa namo kwa ũkuvĩ nĩ maũvoo mekũnya ngalĩ ĩla yĩkuĩte nĩ nthĩ na ĩla yekambanga kĩsionĩ kya Maũmba.